el único mamut del mar que salió mal, el gran fracaso de la naturaleza. Un mamut del mar. Suena como si la naturaleza hubiera intentado copiar el cuerpo de un mamut, pero con aletas, y hubiera salido perfecto. Pero no. Hoy vas a conocer al único mamut marino que salió mal, el experimento raro que parecía funcionar, hasta que la misma evolución lo dejó atrás. Y lo más loco es esto. Entre todos los mamíferos marinos que existen y han existido, hubo un grupo completo que desapareció sin dejar descendientes. Un orden entero. Y casi nadie lo conoce. Quédate hasta el final porque vas a entender por qué fue un fracaso espectacular, que comían de una manera que casi ningún animal usa, y como su rival no fue un tiburón gigante ni una ballena depredadora, sino algo mucho más inocente a primera vista. Todo empieza muchísimo antes de ese fracaso. Hace aproximadamente 225 millones de años, en las llanuras de la Pangea del Triásico tardío, apareció un tipo de animal que, si lo vieras con ojos de esa época, quizá te parecería poca cosa. No tenía la presencia de los grandes reptiles dominantes, no imponía como los gigantes del momento, y probablemente se movía con la discreción de quien sabe que el mundo todavía no le pertenece. Pero su existencia fue una noticia enorme, incluso si nadie lo celebró en su momento. Era uno de los primeros mamíferos. Y desde esa chispa hasta hoy, los mamíferos han hecho algo impresionante, conquistar casi todos los estilos de vida posibles. Con el tiempo, los mamíferos se diversificaron hasta convertirse, en cierto sentido, en lo que los dinosaurios fueron durante el Mesozoico, dominadores con una variedad casi inigualable. Hoy se conocen miles de especies de mamíferos, y eso contando solo las que están vivas. Hay mamíferos que vuelan, mamíferos que viven bajo tierra, mamíferos que recorren desiertos, montañas, bosques, y, por supuesto, mamíferos que se metieron en el agua y nunca miraron atrás. Mamíferos marinos. Y si esto te parece normal, en realidad no lo es. Volverte marino es una de las decisiones evolutivas más exigentes que existen. El agua te roba calor, te obliga a mover aire de otra forma, cambia cómo te desplazas, cómo te alimentas, cómo crías, y aún así, varios linajes lo lograron. Normalmente, cuando los biólogos hablan de mamíferos marinos, suelen referirse a tres grandes caminos evolutivos que dieron origen a los grupos más conocidos. Por un lado están los cetáceos, que incluyen ballenas, delfines y marsopas, animales que se volvieron especialistas del océano de una manera tan completa que hoy cuesta imaginar que sus ancestros caminaron en tierra. Por otro lado están los sirenios, las famosas vacas marinas, representadas por manatíes y dugongos, herbívoros tranquilos que parecen diseñados para pastar bajo el agua. Y finalmente están los carnívoros marinos, focas, leones marinos, morsas, e incluso un caso curioso, porque aunque la gente lo piense como oso terrestre, el oso polar se considera marino por su dependencia real del mar para sobrevivir. Lo interesante es que, aunque estos grupos se ven muy distintos entre sí, comparten una historia que dice mucho del éxito de los mamíferos. La mayoría de los grandes linajes marinos que evolucionaron, todavía existen. Siguen aquí. Siguen adaptándose. Siguen compitiendo. Siguen encontrando su lugar. Y eso hace todavía más impactante el dato central de este documental. Hubo un orden de mamíferos marinos que apareció, se expandió, se especializó, y se extinguió por completo. Sin descendientes. Sin equivalentes modernos. Nada. Y lo más probable es que tú jamás hayas escuchado su nombre. Así que, si te gustan las criaturas extintas y misteriosas, este es el momento de suscribirte a Jurassic Files y compartir este video, porque lo que viene es de esas historias que casi nunca se cuentan bien. El único orden marino de mamíferos que no logró llegar hasta nuestros días. Se llamaban Desmostylia, conocidos en español como desmostilios o desmostilianos. El nombre suena raro, y lo es, pero guarda una pista de su mayor rareza. Significa algo como pilar atado, y más adelante vas a ver por qué ese nombre no fue elegido al azar. Curiosamente, aunque son el único grupo marino que no sobrevivió, los desmostilianos fueron, en cierto sentido, de los más recientes en aparecer como orden marino. Sus orígenes se remontan a inicios del Oligoceno, hace alrededor de 33.8 millones de años. Y si te cuesta imaginarlo, piensa en un planeta que se veía distinto.
mares internos gigantes en algunas regiones, niveles del mar cambiantes, corrientes oceánicas que todavía no eran como hoy, y continentes con faunas que parecían sacadas de otra realidad. En tierra caminaban algunos de los mamíferos más grandes que han existido, como los parientes de los rinocerontes gigantes sin cuerno, y en varios lugares del mundo la vida se estaba reorganizando después de épocas de cambios fuertes. En ese escenario raro, nació algo todavía más raro, un mamífero marino cuadrúpedo que, si lo miras rápido, parece un hipopótamo mal armado, pero que en realidad no era hipopótamo, ni cercano, ni vivía como uno. Por lo que se sabe, una de las primeras caras de esta historia fue un género llamado Behemotops. Solo el nombre ya sugiere el tamaño y la vibra, Behemoth. Este animal apareció en el Pacífico Norte, cerca de lo que hoy sería la costa occidental de Estados Unidos y Canadá. Y, además de ser uno de los más antiguos del grupo, también es de los más primitivos que se han identificado. Ahora, imagina lo que debió pasar cuando alguien encontró sus huesos por primera vez: un cuerpo grande, robusto, 4 extremidades, un cráneo con un aire a animal pesado que se mueve en agua. Era fácil pensar, esto se parece a un hipopótamo. Y, de hecho, eso fue exactamente lo que pasó con varios hallazgos asociados a desmostilianos. Durante un tiempo, mucha gente creyó que estaban viendo algo parecido a hipopótamos antiguos. El problema es que los hipopótamos verdaderos aparecen mucho después en el registro fósil. Hay una brecha temporal enorme. Era como encontrar un celular moderno en una tumba medieval, algo no cuadra. Así que el misterio creció. Si no eran hipopótamos, ¿qué eran? Behemotops, por ejemplo, no era pequeño. Los adultos rondaban aproximadamente los 2 metros de largo y podrían haber pesado alrededor de 2 toneladas o más, dependiendo de la estimación. Eso ya te pone frente a un animal que no quieres encontrar en un paseo tranquilo, aunque solo sea herbívoro. Y aquí se pone más interesante. Ni siquiera sabemos con absoluta certeza cuál es su parentesco exacto dentro del árbol de los mamíferos. Su clasificación ha sido un rompecabezas durante años. Las hipótesis más comunes los conectan con grupos que, a primera vista, tampoco parecen tan obvios. Por un lado, se han comparado rasgos de su mandíbula y dientes con los de sirenios y hasta con proboscideos, la línea que lleva a los elefantes. Por otro lado, hay quienes notan similitudes en extremidades con perisodáctilos, los ungulados de dedo impar como caballos y rinocerontes, sobre todo formas basales más antiguas. Es decir, eran tan raros que ni su familia queda clara sin discusión. ¿Y su rareza no se queda en con quién se parecen? Su forma corporal, en general, era intrigante desde la cabeza hasta la cola. Todos los desmostilianos conocidos eran cuadrúpedos, con extremidades robustas y masivas, y un cuerpo grande, ancho, pesado. Incluso la especie más pequeña del grupo seguía siendo grande para estándares normales, con longitudes de alrededor de 1.7 a 1.8 metros y un peso que no era el de un animal ligero. Además, compartían rasgos craneales bastante consistentes. Rostros anchos, alargados, y una dentición que incluía incisivos frontales y caninos que, vistos sin contexto, vuelven a gritar hipopótamo. Por eso la confusión inicial era tan humana: si camina como hipopótamo, si se ve como hipopótamo, tu cerebro completa el resto. Pero aquí viene el giro que cambia todo. Aunque se veían como animales hechos para caminar y meterse al agua, lo más probable es que no fueran semiacuáticos al estilo suben a tierra y vuelven al agua como muchos imaginan. Los desmostilianos, según la evidencia que se ha acumulado con los años, eran animales completamente acuáticos. Sí, leíste bien, completamente acuáticos. No era común verlos paseando por playas como si fueran hipopótamos marinos. Si viajaras a su época, lo más probable es que los encontraras bajo el agua, cerca del fondo, en zonas costeras, y no caminando con seguridad en tierra. Y esto es importante porque durante un tiempo hubo debate. En los primeros estudios, muchos pensaron que debían ser semiacuáticos, precisamente por tener 4 extremidades tan marcadas. Incluso se propuso que, al nadar, usarían sus extremidades delanteras como motores principales, como si fueran remadores pesados. Esa idea tiene lógica si solo miras el esqueleto y te imaginas un animal como nutria gigante o hipopótamo raro. Pero conforme se encontraron más especies,
y sobre todo especímenes mejor conservados, empezaron a aparecer señales que apuntaban con fuerza a una vida totalmente marina. Una de esas señales era incómoda para la idea terrestre. Sus extremidades, aunque enormes, no estaban construidas como para sostener un cuerpo ancho y pesado en tierra de forma eficiente. En términos simples, podían tener patas, sí, pero no estaban optimizadas para caminar bien en suelo firme con su propio peso. Otra señal fuerte es que, hasta donde se ha visto, los fósiles de estos animales provienen de ambientes marinos, no de depósitos terrestres. Y eso en paleontología pesa, el contexto del hallazgo es parte del mensaje. Además, sus huesos muestran características compatibles con un estilo de vida acuático. En varios casos se describe una estructura ósea que ayuda con la flotabilidad y el control bajo el agua, similar en espíritu a lo que se ve en otros mamíferos que pasan la vida sumergidos o cerca del fondo. Y luego están adaptaciones del cráneo que parecen hechas para funcionar en agua, fosas nasales retraídas y órbitas elevadas, detalles que ayudan a respirar y ver sin estar completamente expuesto, y que son comunes en animales que viven en ambientes acuáticos. Sumado a esto, los análisis químicos de la dieta en ciertos estudios apuntan a una alimentación vinculada al ambiente acuático, no a plantas terrestres. En conjunto, la imagen se vuelve difícil de ignorar, eran nadadores, no caminantes. Pero aquí está el detalle fino que hace esta historia todavía más extraña. Ser completamente acuático no significa que fueran veloces como delfines. No. Si algo sugiere su cuerpo es que llevaban una vida lenta, pesada, de movimientos calculados, más cercana al fondo que a la superficie. Y si quieres una imagen mental sin complicarte, piensa en un animal que se desplaza en el lecho marino, como si caminara sobre el fondo, no sobre la arena de la playa. Porque sí, es muy posible que su forma de moverse incluyera apoyarse y empujarse en el fondo, como hacen algunos animales hoy cuando no están diseñados para nadar rápido en columna de agua abierta. Y ahora viene lo más importante de todo, ¿qué comía este mamut del mar? Porque aquí es donde la naturaleza hizo algo tan raro que parece un experimento. Los desmostilianos no eran depredadores. No estaban abajo buscando presas desafortunadas con colmillos asesinos. Eran herbívoros. Gigantes. Y su estrategia de alimentación era tan particular que, honestamente, parece inventada, pero está sustentada por su anatomía dental. Tú y yo masticamos. Movemos la mandíbula y trituramos de lado a lado, procesamos. Incluso muchos herbívoros tienen sistemas complejos para moler plantas. Pero en los desmostilianos, la masticación típica habría sido casi inexistente. Su movimiento principal de la boca no era lateral como el nuestro. Era vertical. Como una engrapadora. Abrían y cerraban con fuerza hacia abajo, apretando como si su mandíbula fuera una prensa. Con ese golpe, arrancaban plantas acuáticas, como algas o pastos marinos, de forma directa. Y en el Pacífico Norte, en particular, se les suele asociar con un consumo fuerte de vegetación marina tipo kelp y praderas submarinas. Y aquí es donde el nombre Desmostilia cobra sentido, sus molares eran extraños. No eran molares de vaca ni molares de caballo. Eran estructuras como columnas agrupadas, como si fueran pequeños pilares pegados. Imagina un conjunto de tubos o volcanes diminutos unidos, diseñados más para aplastar y sujetar que para moler finamente. Pilar atado. Es un nombre casi literal. Pero la engrapadora era solo el inicio. Porque después de arrancar, no se dedicaban a masticar y masticar. Lo que se propone es que su garganta y musculatura asociada tenían una potencia enorme para succionar y tragar vegetación de forma muy eficiente, como si aspiraran el alimento hacia adentro con fuerza. Es un método que, comparado con otros mamíferos marinos herbívoros, se siente extremo: arrancar, prensar y absorber. Rápido. Repetitivo. Eficiente para comer mucho, y aquí va una frase que quiero que se te quede, porque es el corazón del fracaso. A veces, ser demasiado eficiente es una trampa evolutiva. Si este dato te sorprendió, comparte este video y quédate, porque en la siguiente parte vamos a ver cómo este grupo rarísimo no solo sobrevivió,
sino que se expandió por el Pacífico, se dividió en dos linajes con estilos de vida distintos, alcanzó tamaños gigantescos, convivió con depredadores enormes sin desaparecer, y aún así terminó extinguiéndose por un enemigo que no parece enemigo, otro herbívoro marino. Lo más curioso de los desmostilianos es que, a pesar de verse como un animal torpe desde nuestra lógica moderna, su diseño sí funcionó durante muchísimo tiempo. Y cuando digo muchísimo, hablo de un grupo que logró mantenerse y expandirse por millones de años en un mundo donde el océano no era precisamente un lugar amable. Porque si hoy ya te impresiona pensar en tiburones grandes o en orcas, imagina un Pacífico antiguo lleno de depredadores raros, líneas evolutivas desaparecidas, y cadenas alimenticias que parecían hechas para poner a prueba cualquier error. Aún así, este mamut del mar avanzó, se multiplicó y, por un rato, hasta se volvió exitoso. Después de sus primeras apariciones en el Pacífico Norte, los desmostilianos se extendieron por grandes zonas costeras, principalmente del borde del Pacífico, y con el tiempo evolucionaron en dos grandes estilos de vida dentro de su mismo grupo. Y esto es clave para entender por qué parecían tan extraños. No eran un solo tipo de animal con un solo modo de vivir, sino una familia entera de rarezas que se adaptó a distintos escenarios submarinos. Por un lado, estaban los desmostílidos costero tranquilos, digamos así, los que pasaban su vida cerca de la costa, en aguas someras, donde la luz llega relativamente bien y la vegetación submarina puede formar verdaderas praderas. Ahí entran nombres como Desmostilus, Desmostilo y Cormaios, además de algunos más primitivos. Estos animales, por lo general, se asocian a profundidades bajas, entornos donde el alimento vegetal es abundante, y donde un cuerpo pesado puede trabajar el fondo marino como si fuera un tractor lento. Si te cuesta imaginarlos, piensa en un herbívoro que no persigue nada, se mueve, encuentra vegetación, arranca, succiona, avanza, repite. Por el otro lado, existía un linaje que empujó el experimento todavía más lejos, los paleoparadoxíidos, con géneros como Paleoparadoxia y Azoroa. A estos se les relaciona más con ambientes alejados de la costa y aguas más profundas que las del primer grupo. Y aquí se pone interesante, porque vivir más lejos de la costa cambia el juego, el tipo de vegetación, la presión, la forma de flotar, el gasto energético, el riesgo de encontrarte con depredadores distintos. Estos eran, por decirlo fácil, los superchicos del agua dentro del mismo orden. Si el primer grupo ya parecía un hipopótamo marino extraño, el segundo parecía un monumento flotante que se atrevía a ir donde no todos los herbívoros se atreverían. Ahora, si algo unifica a todo este grupo, es que casi todos tendían a ser enormes. Desde el inicio, la mayoría ya era grande, y conforme avanzó su historia, el gigantismo se volvió la norma. Muchos superaban fácil la tonelada. Algunos alcanzaron tamaños que, comparados con mamíferos marinos herbívoros modernos, se sienten exagerados. Y aquí viene uno de esos datos que te hacen detenerte. Hay estimaciones para los desmostilianos más grandes que los ponen compitiendo en masa con los gigantes herbívoros marinos más pesados que han existido. No eran largos como una ballena, porque no tenían colas gigantes como las de los cetáceos, eran compactos, robustos, densos. Más como un bloque viviente. De hecho, durante años hubo una idea extendida de que tenían colas largas, pero lo que se ha propuesto con más evidencia es lo contrario, colas relativamente cortas. Esto te dice mucho de su estilo de vida. Una cola corta no es lo típico de un nadador veloz de mar abierto. Es el tipo de cola que esperarías en alguien que no necesita persecuciones, que no necesita explosiones de velocidad para cazar, y que probablemente pasa mucho tiempo estabilizándose, maniobrando lento, controlando su posición cerca del fondo. Son animales donde la velocidad no era el objetivo. El objetivo era ser eficiente comiendo. Y aún así, dentro del grupo, no todos eran igual de pesados en la misma forma. Hay algo fascinante que los paleontólogos han notado al comparar especies. La densidad ósea parece variar. Algunos miembros tenían huesos más densos, más pesados, lo que ayuda a mantenerse abajo, a no flotar de más, y a moverte como si tu cuerpo fuera un ancla. Otros, en cambio, tenían huesos más porosos y ligeros, lo que podría darles un poco más de movilidad o facilidad para controlar la flotación.
No significa que alguno fuera rápido como delfín, pero sí sugiere que dentro de esta familia de rarezas había diferencias de comportamiento. Algunos más lentos y pegados al fondo, otros algo más activos dentro de su rango. Si te está gustando este tipo de historias, suscríbete a Jurassic Files, porque esto apenas va calentando. En un momento vamos a llegar al punto donde el mamut del mar se topa con el rival perfecto, y no se da cuenta de que es su peor amenaza. Pero antes de ese choque, hay otra pregunta que no puedes evitar. ¿Cómo sobrevivía un herbívoro tan raro en un océano lleno de depredadores? Porque aquí viene una verdad incómoda. Los desmostilianos, a diferencia de otros grandes animales, no parecen haber tenido armas claras. No eran depredadores. No tenían un arsenal evidente. Sí, tenían una constitución robusta, sí, tenían dientes y caninos, sí, su tamaño era intimidante, pero no parece que esos dientes fueran espadas como las de un hipopótamo moderno, ni que estuvieran diseñados para desgarrar enemigos. Su defensa principal era una que la naturaleza repite una y otra vez cuando no quiere complicarse: ser grande, ser pesado, ser difícil de matar, y vivir en un ambiente donde tu estilo de vida te protege. Imagina a un depredador intentando enfrentarse a un bloque de carne y hueso de varias toneladas que no huye rápido, pero que tampoco es fácil de voltear, ni fácil de cargar, ni fácil de dominar. Muchos ataques fallarían solo por el costo. Igual que hoy, donde a veces un depredador prefiere elegir la presa más manejable, incluso si hay animales grandes cerca. No porque no pueda lastimarlos, sino porque le conviene más sobrevivir que ganar una pelea cara. Y aún así, el océano de su época tenía monstruos. Había cocodrilos marinos y parientes acuáticos que hoy ya no existen como tal. Había ballenas dentadas depredadoras, no como las filtradoras modernas, sino como mamíferos marinos, con dientes hechos para cazar. Y sí, también había tiburones gigantes, incluyendo los linajes que eventualmente darían pie al mito del megalodón en la imaginación colectiva. Aunque no vamos a convertir esto en una película de terror, hay que decirlo como es: si tú te metieras ahí, no durarías. Pero ellos sí duraron. Y esa supervivencia prolongada nos dice algo. Durante un buen tramo de su historia, el mamut del mar encontró un equilibrio real. No solo eso. También alcanzaron una diversidad notable. Se conocen varios géneros distribuidos a lo largo de millones de años, principalmente entre el Oligoceno y el Mioceno. Lo que significa que no fue un experimento de 2 generaciones y adiós. Fue un estilo de vida completo que se estableció, se ramificó, probó variantes, y por un tiempo pareció ir por buen camino. Y justo cuando piensas ok, entonces no fue un fracaso, es cuando la historia se pone cruel. Porque el fracaso no fue inmediato. Fue lento. Fue silencioso. Y fue causado por algo que, a primera vista, parece inofensivo. Conforme el tiempo avanzó, los desmostilianos no se volvieron más normales. Al contrario, algunos se volvieron más especializados. Y cuando un animal se especializa demasiado, gana de forma increíble en un escenario, pero se vuelve frágil si el escenario cambia o si aparece alguien que haga el mismo trabajo de forma más inteligente. Y eso nos lleva a una de las últimas rarezas del grupo, un género que parece el ejemplo perfecto de llegamos lejos, pero nos encerramos en un callejón: Neoparadoxia. Neoparadoxia vivió en el Pacífico Norte y aparece en depósitos que sugieren un ambiente marino donde ese estilo de vida de fondo seguía siendo viable. Este animal mostraba rasgos craneales y musculares que, en comparación con otros desmostilianos, parecen indicar una forma de alimentación todavía más exigente. No significa que se volviera carnívoro, ni que se volviera más peligroso en el sentido de atacar como depredador. Significa que su cuerpo se ajustó aún más a un modo de comer específico, a un tipo de plantas, a una forma concreta de arrancarlas, sujetarlas y tragarlas. Era como si la naturaleza hubiera afinado la maquinaria, justo cuando lo que necesitaba era flexibilidad. Ahora sí, el principio del fin. Y lo más irónico es que, si te mostrara a los enemigos del desmostiliano en una fila, probablemente tú señalarías primero al tiburón gigante, luego a la ballena dentada depredadora, luego al cocodrilo marino, y hasta el final, casi por accidente, señalarías al manatí. Y te equivocarías. Porque el golpe mortal no vino de dientes afilados.
vino de eficiencia, de estrategia, de una forma de comer que, comparada con la de los desmostilianos, era como jugar ajedrez contra alguien que solo sabe empujar piezas. Los sirenios son más antiguos. Aparecieron mucho antes, alrededor de 55 millones de años atrás. Pero aquí viene el detalle que hace que la rivalidad sea tan directa. Aunque existían desde antes, el salto a una vida completamente acuática no fue inmediato. Durante una parte de su historia, fueron formas más costeras, más a medio camino, hasta que, ya entrando al final del Eoceno, se consolidaron como herbívoros marinos de verdad. Y esa transición los puso, casi en el mismo escenario y en un tiempo relativamente cercano, frente a frente con los desmostilianos. Ambos comían algo parecido. Ambos dependían, en gran parte, de vegetación marina, pastos marinos, algas, praderas submarinas. Ambos necesitaban zonas productivas. Ambos eran grandes. Ambos eran mamíferos que, a su manera, estaban apostando por el mismo recurso base. Y cuando dos grupos grandes comen lo mismo en los mismos lugares, no importa que sean pacíficos, compiten. Y en la competencia, alguien termina ganando. Aquí es donde se revela el error del mamut del mar. Recuerda lo que te conté de su método: engrapadora vertical, dientes en columnas, arrancar con fuerza, y succionar la planta como si la vida dependiera de absorber hasta el último pedacito. Eso suena impresionante, suena poderoso, suena como una máquina perfecta para explotar un recurso. Pero ahí está el problema: explotar no es lo mismo que sostener. Los sirenios hicieron algo aparentemente más simple, pero evolutivamente más inteligente. En lugar de depender de esa engrapadora y de esa succión extrema, desarrollaron labios prensiles, una boca capaz de arrancar vegetación con control y, sobre todo, una masticación más funcional para procesar alimentos sin necesidad de arrancarlo todo de raíz cada vez. Es decir, podían alimentarse y dejar parte de la planta. Podían comer sin destruir por completo la base de crecimiento. Y esto, aunque suene como un detalle pequeño, cambia todo. Porque si tú arrancas una pradera submarina completa, dejas menos posibilidades de que esa pradera regrese rápido. Si tú comes y dejas parte, esa pradera puede volver y tú puedes regresar después. En términos simples, los sirenios, por su método, podían pastorear de forma más sostenible. Los desmostilianos, por su método, se comportaban más como una aspiradora que se lleva todo. No porque fueran malos, sino porque su anatomía los empujaba a eso. Imagínalo como dos equipos en el mismo buffet. Uno llega y se sirve porciones, se come lo suyo y vuelve después. El otro llega con una bolsa gigante, mete todo lo que puede y se va. El segundo equipo puede ganar el primer día. Puede ganar el segundo. Puede verse dominante. Pero a la larga, el buffet deja de ser buffet. Y cuando el recurso baja, el que tenía el método flexible resiste mejor. El que tenía el método todo o nada se vuelve vulnerable. Y todavía hay más. Los sirenios también ganaron en locomoción. Los desmostilianos conservaron 4 extremidades fuertes y una cola corta, buenísimas para su vida lenta y de fondo, sí, pero limitadas para grandes migraciones y para moverse con soltura cuando el ambiente cambia o cuando necesitas buscar nuevas praderas. Los sirenios, en cambio, transformaron sus manos en aletas y sus patas traseras en una cola poderosa. Una cola de propulsión real, hecha para avanzar de manera eficiente por el agua. Eso no solo les dio ventaja para desplazarse, les dio ventaja para explorar, colonizar, expandirse, encontrar nuevas zonas de alimento y mantener poblaciones conectadas. En otras palabras, mientras el desmostiliano era un tractor submarino perfectamente adaptado a un tipo de pradera, el sirenio era un pastero nadador capaz de moverse mejor y aprovechar el océano con menos restricciones. Y cuando los sirenios empezaron a diversificarse y a volverse más comunes, la historia fósil comienza a mostrar algo que, visto en cámara lenta, es brutal: los desmostilianos se vuelven menos frecuentes. Más raros. Aparecen menos. Y no porque el mar se haya vuelto imposible de repente, sino porque su nicho se estaba llenando de un competidor que hacía lo mismo, mejor. Si esta parte te voló la cabeza, comparte el video, porque esto es de esos datos que casi nadie te explica en documentales populares,
No siempre gana el más grande, ni el más raro, ni el más impresionante. A veces gana el que come con más inteligencia. Durante mucho tiempo, ambos grupos coexistieron. No fue una guerra instantánea. Fue una presión constante, generación tras generación. Los sirenios expandiéndose, mejorando, apareciendo en más sitios. Los desmostilianos resistiendo, pero con una estrategia que dependía demasiado de que el entorno se mantuviera como ellos lo necesitaban. Y en paleontología, ese tipo de historia se lee como una sombra. No ves la pelea, pero ves el resultado. Ves el declive. Ves cómo un grupo se apaga. Hacia finales del Mioceno, la situación ya era crítica. El mamut del mar estaba en sus últimas. Su diversidad se había reducido. Sus apariciones se concentraban en el Pacífico Norte. Y aquí hay una imagen muy fuerte, un orden entero, que durante millones de años había vivido y se había ramificado, terminó con apenas unos cuantos representantes finales. Como si el árbol evolutivo se hubiera quedado con dos ramas secas. En ese tramo final, se suele mencionar que quedaban géneros como Desmostilus y Neoparadoxia, confinados a esa región. Dos supervivientes de un linaje que alguna vez fue mucho más diverso. Y lo peor es que, en ese mismo periodo, los sirenios no solo seguían vivos, empezaban a adaptarse a más condiciones, incluyendo climas que les permitirían empujar su presencia más al norte. Eso significa que incluso el refugio del desmostiliano se fue reduciendo. Su último bastión dejó de ser seguro. Y aquí viene el golpe emocional de esta historia. No fue una catástrofe única, no fue un meteorito, no fue un megaevento de película. Fue el resultado de una especialización extrema encontrándose con un competidor que era más eficiente y más sostenible en el mismo recurso. En pocas palabras, el desmostiliano se quedó sin espacio en el mundo. Pero todavía falta cerrar el círculo. ¿Qué significa que se extinguiera el único mamut del mar de su tipo? ¿Qué perdimos con eso? ¿Y qué tiene que ver todo esto contigo, hoy, viendo un manatí o un dugongo en una foto y pensando qué lindo? Llegamos al final, y quiero que te quedes con una idea muy clara. Los desmostilianos no fueron un fracaso porque fueran malos o débiles. Fueron un fracaso porque fueron raros, exitosos por un tiempo, y aún así terminaron desapareciendo por completo. Y eso, en evolución, es una de las tragedias más silenciosas. No solo se muere una especie, se borra un estilo de vida entero. Una forma distinta de ser mamífero marino. Una solución que la naturaleza probó una sola vez. Y luego descartó para siempre. Si lo piensas, es durísimo. Porque los cetáceos siguen aquí y se diversificaron en ballenas gigantes, delfines veloces, cazadores sociales. Los pinípedos siguen aquí con sus propias estrategias. Los sirenios siguen aquí como pastores marinos. Pero los desmostilianos, con su cuerpo cuadrúpedo submarino, con su forma de caminar el fondo, con sus dientes en columnas como pilares, con su engrapadora y su succión, desaparecieron. No dejaron un primo moderno. No dejaron un equivalente. Solo fósiles. Y un montón de preguntas. Y ahora sí, hablemos del título, el único mamut del mar que salió mal. ¿Por qué mamut del mar? Porque en el imaginario, cuando hablamos de mamuts pensamos en algo grande, herbívoro, pesado, dominante en su entorno. Los desmostilianos eran eso, pero en el agua. Eran herbívoros marinos robustos, enormes, de comportamiento más lento, con una presencia que, vista en su hábitat, debió sentirse como ver un elefante bajo el agua. Y aún así, salió mal en el sentido evolutivo, no logró mantener su linaje frente a un rival con mejores herramientas para el mismo problema. Este es el punto más importante de su fracaso, estaban demasiado especializados en su forma de comer. Su método, por más impresionante que suene, parece haber sido una espada de doble filo. Arrancar y succionar hasta lo último es una maravilla si el recurso es infinito y si nadie más compite contigo de manera eficiente. Pero el recurso no es infinito. Y cuando aparece un competidor que come dejando base, que puede regresar y encontrar alimento regenerado, que puede moverse mejor a nuevas praderas y que, además, va diversificándose, tu estrategia deja de ser fortaleza y se vuelve trampa. En otras palabras,
Su diseño era un experimento extravagante que funcionó mientras el mundo les dio espacio. Pero el mundo no les debía espacio. El mundo cambia. Los ecosistemas se reorganizan. Los rivales aparecen. Y el desmostiliano era como una llave perfecta, para una cerradura que dejó de existir. Ahora, hagamos un cierre con esa rivalidad que suena casi injusta. Porque sí, los sirenios, con sus caras tranquilas, con su fama de animales tiernos, fueron parte del factor que empujó a los desmostilianos hacia la desaparición. No porque los atacaran, sino porque competían por lo mismo y lo hacían mejor. Y esto no convierte a los sirenios en villanos, ojo. Esto es naturaleza. No hay moral. Hay eficiencia, supervivencia y reproducción. Pero si algo hace esta historia tan poderosa para un canal como Jurassic Files, es que rompe el cliché típico de extinción igual a desastre. Aquí la extinción se parece más a un desvanecimiento. A un grupo volviéndose raro. A un linaje quedándose sin margen. A las últimas especies viviendo en un rincón, hasta que un día ya no están. Y eso nos deja con una escena final que a mí me parece increíble. Imagina el Pacífico Norte de finales del Mioceno, con praderas marinas en ciertos lugares, con depredadores todavía impresionantes, con costas diferentes a las actuales, y en ese mundo, un Desmostilus o un Neoparadoxia viviendo como un fantasma de una era extraña, haciendo su rutina, bajar, estabilizarse, arrancar vegetación, succionar, avanzar. Y cerca, sirenios pastando de manera más eficiente, moviéndose con colas poderosas, expandiéndose y ocupando más territorio. No hay un momento épico donde se enfrentan. Solo hay generaciones. Y una tendencia. ¿Y qué perdimos con su desaparición? Perdimos una forma alternativa de ser mamífero marino. Perdimos un herbívoro que no se parecía ni a una ballena ni a un manatí. Perdimos un recordatorio viviente de que la evolución no siempre va hacia lo elegante o hacia lo eficiente en el sentido que imaginamos. A veces la evolución inventa algo que se ve absurdo, pero funciona. Y a veces ese algo se apaga sin dejar herederos. Esto también explica por qué tanta gente no los conoce. Los desmostilianos no sobrevivieron hasta tiempos recientes, no dejaron historias humanas alrededor, no dejaron mitos en culturas modernas como otras criaturas. Solo quedaron en rocas y museos, y en una serie de nombres raros que, si no te los cuentan con emoción, suenan como trabalenguas. Pero ahora ya los conoces, y eso cambia como ves el océano. Así que aquí va el último dato para cerrar con broche. La próxima vez que veas un manatí o un dugongbo y pienses que tierno, sí, admira su ternura, claro. Pero también recuerda que su linaje representa una estrategia ganadora que, con el tiempo, empujó fuera del juego a un experimento único. Un mamut del mar que parecía invencible por tamaño, pero que era vulnerable por su forma de vivir. Si llegaste hasta aquí, comenta mamut del mar para saber que te quedaste completo. Suscríbete a Jurassic Files si quieres más documentales de criaturas extintas y misteriosas contadas de forma clara y sin tecnicismos. Y comparte este video con esa persona que siempre dice que la evolución es lineal o que si algo es grande, siempre gana. Porque hoy viste que no. Hoy viste que incluso un gigante puede perder, sin que nadie lo ataque directamente.